you're doing well. Welcome back to our YouTube channel. We are the Lukoritos. If you are new here, karibu sana. If you are returning subscriber, thank you so much for subscribing. Yes. If you're watching and you haven't subscribed, kindly please enda pale juu, like you pause the video, enda pale juu, subscribe, join the family. Let's have fun together. So guys, today we're going for a nature walk. So come with us. Let's have fun. Let's see how our Kenya is so beautiful. Yep. So guys, stay tuned and let's see what's going to happen. Yeah, so remember to subscribe, like and share our videos and also comment on our videos. And please watch till the end. Till the end, uone vile penye tunaishi, vile kunakaa, the nature penye tunaenda kutembea kunakaa. And let us Okay guys, see you in a bit. Kwa nyumba pia sometimes you get bored then. Kama ni nature walk kama kanini? Nature walk hata. Yeah. Cool guys. Yes. So guys, kama tungekuwa sasa tuko sikia dada nauliza kama tunaenda church. Sasa kama saa hizi when we were young. Fani. Mmaliza kuchunga ng'ombe. Mmefunga. Mmekamua. Kwenda kukatia wasichana sasa. Oh my god. Ndio matime wanatumwa kwa tinga. Kutanya kuni ni asubuhi. Kutanya kuni ni asubuhi. Wanatumwa kwa tinga, kamboga, kasapa. Tulikuwa tunajua timing guys. Sio wa reserves. Tulikuwa tunajua timing. Tunajua timing. Okay. Na pia demo anajua tu. Hii ndio masafi kijana. Mimi nataka kupigwa picha kidogo. Kijana amemaliza kuchunga kang'ombe. Amefunga. Yes, jua ni kali. Mtoto wa mama. Daddy. Daddy. Na feel aje? Na feel aje baba? Kuna kabriz kazuri hapa. So guys. Zunguka kiasi huku. Mahali pamoja pia mtu boy. Sasa tusiwaambie location, tusiwapatie pin. Tusiwaambie pin mkaanza kututafuta.
Usinifuate Baraka. Guys, watu wako nature walk. Naona. But ni kukuni, waseme relax. Hawako What? Babe? Babe uko short na unajua vile naenda. Hello. Mimi ni yule wa behind the camera. Mtoto anakatwa na kiremuka. Behind the camera. Guys. Thank you. Please guys subscribe to our YouTube channel. We love you. How do we look by the guys mjatuona? Oh my god. Like tuna shoot wenyewe. Hatuna mtu wa kutusaidia na kamera, that's why mmoja anaonekana, mwingine anaonekana. Mwingine anasikika. Kijana ndiye anaonekana sana kwa sababu he can't shoot. Mko poa. Sisi tumeamua tu leo tutembee kidogo na nyinyi. Have some fresh air kidogo huko nje. Yeah. And the weather nayo imekubali. Imekubali leo. Huku kuna kaa poa. Actually tukikuja like mtaona in our videos. Tukikuja kulikuwa na jua kali kwenye tumetoka. Kufika hapa like unaona the weather imechange. Oh my god, look at this young man. Unavaa kofia. Like weather imechange. Hapa ni very cool like huwezi tamani kutoka. Kuna ka breeze kengine kazuri. I think it's because of kuna so many trees. Then pia kuna dam pale. Like the climate here is just wow. Amechoka anasikia kulala. Tumezunguka sana. Ndaya maji ingine. Umeona maji? Iko wapi? Huko. Ile? Kuna ni mingi. Sana. Umeona ndege baba? Umeona ndege juu ya mti? Unasikia wapi? Huko juu. Zinaenda juu. Inaitwanga miti mbao. Ini ya. Kwa kizungu ni wapi ndege? Mom. Hizi ndio I think that's the best kutengeneza hapo nini? Nyumba. Mbao pia. Then na nini? Hizi ndio zile zinatengeneza vitabu. Vitabu. Yes. Guys, the selfie lady is tired. Oh my god. Mkono imechoka. Guys, let's enjoy the weather together. Sindia, tuendelee. Nature walk, Kapo. Hiyo barabara yetu hiyo ikipitishwa na pipe. Maji alafu iteremke huko. Na si ati iwezekani. Inawezekana. Nigava tu hivi. Take serious. Huko kuna nyumba baba. Huko zile nyumba. Hii kuna kaaje poa. Guys, mnaona maji? Unajua huko mtu anaweza kuja picnic. Unatengeneza tu mahali hapa. Oh my god, this is my first time here. Twende. Weka chini baby boy pia afeel. Daddy tembea kidogo. Baby boy ni kama amechoka. Twende river. Hakika amechoka. Ni kama anataka hata kulala. Baba, unataka kulala? Angalia mama. Nataka kulala daddy. Ambia mama nataka nini? Nataka biscuit. Takubaia. Sawa, mama atakubaia sawa. Sawa baba. Tabaia. Thank you. Ambia guys, hi guys. Nini hiyo shamba? Huko chini. Unamwona maji baba? Guys. Leo tunatembea kiasi. Kawaida ni kazi. Kuna jua kali, hakuna
baridi. Hapa ndio hakuna jua actually. Penye tumetoka huko kumekuwa na jua, but huku like I think ni kwa sababu ya hizi miti. Miti ni mingi. Nizaona pia kwa green. Kuna kaa vizuri sana. Kenya is beautiful, sana. Kenya is beautiful. Oh my God. Okay, naona uko chini. Kuna kadamu pale kamaji. I don't know if you can see. You can't zoom. Kuna damu hapo ya maji. Wow. Yeah. Hadi kumejengwa mahali pazuri. Jaila kule. Ile maji imetulia. Ja kukaa huko to have fun. Relax. Ndio wale pale wasitusikie. Wow, so mtu anaweza teremka hivi ndani afike kwa maji. Ndege ya miti. Na riski. Tumesonga tuko karibu. Hiyo zoom kidogo. Hiyo maji. Kuna kama guys, kuna watu hapa. Acha niwaonyeshe. Wamekuja kujipanga huko. Having fun. I think we need to go back because I think it's the dead end. Yeah, dead end for us. Mwisho wa barabara. So guys, so we need to go back. Thank you so much for watching. Time ilikuwa mzuri Western. Sasa hiyo umefunga kama ng'ombe. Wewe na ng'ombe. Ngoja wasichana ndio naenda kwa tinga. Napanda. Sema Dan, ongea. Apikipiki napinga alafu piga. Alafu unapiga nini? Tinga. Tinga inafanya aje? Alafu inaanguka. Wow. Kwa nini tinga ianguke? Nini hiyo? Tinga nzuri. Tinga nzuri. Tinga ni ya kazi gani? Oh, baby, it's your turn to hold this camera. My hand is... Oh my God. Tinga ni ya kazi gani baba? Let me have the boy. Tinga ni ya kazi gani? Oh my God. Nimechoka. Mami amechoka kushika kamera. Jesus Christ. This guy is driving like crazy. Hi guys, I think. Huko ndo tumekuwa tunawaonesha. Unaona uko juu. So, uko chini ndo tumekuwa tunawaonesha. The view is so cool. Unaona vile nakapoa mpaka huko juu. Kuna nyumba zuko juu. Yeah. Watu wanaishi huko chini. Amejenga nyumba poa sana. Oh my God, this place is so cute. Guys, kaja kukaa kwa nyumba ina boss. Sometimes. Nature walk is good. Tembea kidogo. Nimechoka. Guys for watching. Aki tumeona Mr. The baby amechoka mpaka amelala. Hajazoea hii maneno. Tumemzungusha sana. Tumemzungusha sana leo. Amechoka mpaka amelala. So, thank you guys for watching. We love you. Love you. Bye. Bye.